Ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadha matlabi ya Nabi, ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي أنت المرتجى يوم الزحام اشفع لنا يا خير الأنام أنت المرتجى يوم الزحام اشفع لنا يا خير الأنام اشفع لنا يا حبيبنا اشفع لنا يا حبيبنا لك شفاعة وسلم وبارك عليه وعلى آله. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil hakim adada kulli harbin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin radiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin wa qala radiyallahu anhu. Wa ba'du, belum lagi lah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi, bermula menuntut, salah, di bawahnya lah. Man salaka tariqan, barang siapa menjalani akan satu jalan, yaltamisu fihi ilman, yang menuntut ia, yaltamisu itu yang menuntut ia atau mencari, fihi padanya jalan, ilman akan ilmu. Ini ikam nih menjalani jalan mulai rumah ke sini, berarti ngarannya menjalani akan satu jalan. Tujuan ikam ke sini apa? Cari harta, cari laki. Ada yang Allah mencari ilmu. Napa jar? Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah, maka Allah Ta'ala mudahkan lahu baginya itu man, baginya itu orang. Man itu kita sudah belajar, gasan lalakian bisa, gasan babinian bisa. Napa na Allah Ta'ala mudahkan? Tariqan akan satu jalan ilal jannah, ke surga. Nah, mudahan kita masuk surga seberataan lah. Jadi jalan yang paling cepat untuk masuk surga, atau bahasa kitanya jalan tol. Jalan tol itu kan cepat tah. Anu jar kita jalan tol aja jar cepat. Jalan yang paling cepat untuk memasukkan seseorang ke dalam surga yaitu dengan jalan menuntut ilmu agama. Kenapa? Karena ada satu kata-kata lah,
al-ilmu wasilatun ila taqwa. Kayak itu dulu kata-katanya. Al-ilmu wasilatun ila taqwa. Ilmu itu menjadi perantaraan kepada takwa. Takwa itu ya beribadat. Orang itu kada mungkin beribadat tanpa ilmu. Inya berilmu dulu, hanya beribadat. Jadi dengan sebab kita menuntut ilmu, tahu kayak apa caranya sembahyang duha, lalu sembahyang duha. Nah, sembahyang duha itu ngarannya adalah takwa ngarannya. Nah, kemudian pulang nomor 2, nomor 1 tadi. Kau bagaimana? Al ilmu wasilatun ila taqwa. Ilmu menjadi perantara, menjadi jalan kepada takwa. Kayak apa hendak takwa, ilmunya aja kadeda. Kayak apa hendak beribadat, ilmunya aja kadeda. Ya nang pena koler bangun malam. Ya kita nih nih pena koler sembahyang tahajud. Ya kita nih nih pena koler membaca Quran. Kenapa yuk? Inya kada tahu, kada ada ilmunya. Kayak babinian nih. Disuruh kuitan di dapur pena koler benar. Nak bemasak nak indah mae, nak nyangain talu nak indah mae. Kenapa jadi indah? Jawabannya satu, karena kada bisa bemasak. Coba orang tuh bisa bemasak atau ahli bemasak, ya Allah, kada disuruh gennya dimasakinya. Itu tuh. Kenapa? Inya ada ilmu bemasak. Iya nangnya Pak, iya nangnya ketujuh bemasak. Tapi ketika inya kada ada ilmu bemasak, iya nang koler bemasak kayak itu juga. Kenapa kita nih sembahyang tahajud pena koler benar? Karena kita nih kada ada ilmu tentang sembahyang tahajud, kada tahu padilah tentang sembahyang tahajud. Nah itu. Ada orang mati biasanya kan menyembah yang akan ngelelah songsong sidin datang pian sudahlah menyembah yang akan belum nang lain sudahan pian belum ya kasih nah berdua ulun nah sembahyang nah kada jisidin ikam aja gen sembahyang. Kenapa pengen ada sembahyang? Aku jisidin kada bisa sembahyang jenajah. Kada bisa sembahyang jenajah, kada ada ilmunya, ya nang koler sembahyang jenajah tuh. Kenapa kada bisa? Kalau pernah sembahyang jenajah pakai ruku pakai sujud, ya Allah, itu dah. Allahu Akbar jaharo si palo ini ruku sekalinya. Padahal kan sembahyang jenajah tuh kada ada ruku, kada ada sujud. Ulang Allahu Akbar, takbir pulang ada sidin apa? Ruku. Melihat orang kada ruku, ya nang pura-pura pingsan dah. Nah, gitu dah. Itu pintar ngarannya dah. Itu nomor 1, al ilmu wasilatun ila taqwa. Nomor 2, at-taqwa wasilatun ilal jannah. At-taqwa wasilatun ilal jannah. Mun ikam kada bisa menulis bahasa Arabnya, bahasa artinya aja. Takwa itu menjadi perantara kepada surga. Ilmu perantara kepada takwa. Takwa perantara kepada surga. Amun orang belajar mantik, inilah amun orang belajar mantik, kenapa? Natijahnya al ilmu wasilatun ilal jannah. Ini nomor 3, ini natijah ngarannya. Buang had ausat, ambil had asgor, ambil had akbar, buang had ausat. Al ilmu wasilatun ilal jannah, ilmu menjadi perantara kepada surga. Kuulanglah, ilmu perantara kepada siapa tadi? Takwa. Takwa perantara kepada surga. Berarti natijahnya ilmu menjadi perantara kepada surga. Artinya bilanya hendak masuk surga harus berilmu dulu. Orang di neraka itu seberatan orang-orang nang bungol-bungol seberatan. Tapi barangkali memang dasar kada beilmu atau beilmu cuma kada mengamalkan lawan ilmu sama jahil juga. Ikam tolah tahu tentang kelebihan sembahyang tahajud, cuma ikam kada mengamalkan sembahyang tahajud, berarti sama juga ikam kada tahu dengan ilmu tahajud. Nah itu. Jadi beilmu tapi kada mengamalkan, sama hukumnya kada beilmu. Orang nang beilmu itu apa garang? Orang nang mengamalkan ilmunya, orang nang takut lawan Allah Subhanahu wa taala, itu nang beilmu. Biar beilmu bisa baca kitab, cuma atau harus baca ramah. Dai sejuta umat misalnya kayak itu telah, atau singa podium. Pokoknya bilanya baca ramah berapi-api tapi kada mengamalkan ilmunya, maka ujar Tuhan itu bukan ulama. Tapi kada takut lawan Tuhan, itu bukan ulama.
Nah itu nang arti ulama itu napa ada ilmu diamalkannya. Nah itu. Nah kemudian ulang napa lagi ya, hendak nyaman kayak ini aja nah banyu bagula, setiap bagulan apa banyu bagula, setiap bagula manis, natijahnya napa yuk banyu mah manis. Kayak itu juga ilmu membawa kepada takwa, takwa membawa kepada surga, berarti natijahnya ilmu membawa kepada surga. Jadi di dalam surah Tabarak telah nang rancak ikam baca tah nang membacanya juga ya kalah nya ada yang kadang membaca juga mengikuti ke buku persing bacaan ya kalah ada juga. Lau kunna nasma'u au na'kilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Jadi penduduk neraka, seandainya kami dahulu di dunia ketujuh pada dengar, seandainya kami dahulu di dunia ketujuh memikirkan ilmu, ma kunna fi ashabis sa'ir, niscaya kami bukan termasuk penduduk neraka sa'ir. Kenapa garang jadi masuk neraka sa'ir? Jawabannya karena waktu di dunia kada ketujuh mendengar ilmu agama. Karena waktu di dunia kada ketujuh memikirkan tentang ilmu agama, iya nang di akhirat kena apa? Masuk ke dalam neraka sa'ir. Nah itu. Nih majelis ta'lim ini adalah raudhah, kebun surga. Jadi kebun surga itu dua. Ada kebun surga, ada surga di dunia, ada surga di akhirat. Jadi ada kebun surga di dunia, ada kebun surga di akhirat. Kebun surga di dunia yaitu adalah majelis ilmu. Ijar Nabi apa? Idza marartum bi riyadil jannah farta'u. Ujar Nabi, bilanya ikam melewati kebun surga, maka hendaklah ikam memandak. Ujar Nabi. Sahabat ini batakon, ulun aja belum mati lagi bahasanya nih lah. Kayak apa melalui kebun surga? Sekalinya napa kebun surga na ada di dunia, napa majelis ilmu, majelis zikir, itu adalah kebun-kebun surga. Dabitannya apabila kita kada pernah masuk kebun surga nang ada di dunia, maka kada bakalan masuk kebun surga nang ada di akhirat. Nah kemudian mulang. Jadi barang siapa kada masuk kebun surga yang ada di dunia, maka kada bakalan masuk kebun surga yang di akhirat. Ini kita masuk kebun surga yang ada di dunia. Insya Allah ini menjadi tiket kita untuk masuk surga atau kebun surga yang ada di akhirat. Jadi ini tiket nih, tanda kita tuh masuk surga yang ada di akhirat, yaitu kita masuk surga yang ada di dunia. Nah itu tuh jelas sampai sini. Nah bila jelas nyaman kita lanjutakan. Ilmu tadi, ilmu itu seperti obat. Al ilmu kaddawa, ilmu itu seperti obat. Al jahlu kadda, jahil itu seperti penyakit. Jadi bilanya ada nih lah di awak kita kejahilan, berarti ngarannya ada di awak kita penyakit. Ngaran di awak ada penyakit, nyaman lah hidup lah. Kada nyaman. Mun lelakian nang johir-johir aja tah, lelakian lah sang kadi tah. Ya Allah. Bahkan ada kaidahnya pulang jalai salfata bila sang kadi. Kada di ngarani pemuda amun kada besang kadi. Ya itu tah. Tahu babinian leh, adakah juga besang kadian kada dah? Bukutuan leh, ya Allah, itu telah. Nah, ikam telah kepala buku kutuan atau nih gatalan kah? Ya wajar aja pondokan tuh gatalan. Apa nang dimakan iwak karing. Ya Allah, nasinya pulang nasi garing. Ya Allah, itu telah. Ada nasi goreng, dah nasi garing itu nah. Kemudian pulang nang dimakan intalu ayam. Wajar aja. Ada ikam orang anu guru jar. Ulun ya anak memindah anak ulun. Karena bagerang jar kok. Anu jar di pondok di sana ujar kayak itu telah ada satu pondok. Anak ulun gatalan terus jar. Jadi ulun pindah ke pondok pian, ulun di pondok kami jin gatalan juga. Ya Allah, itu tuh sama aja itu nah. Artinya apa yuk? Di mana aja ikam sekolah ya kayak itu pangaran pondokan, tapi insya Allah karena setahun berjalan ampihan nang mana gatalan ampihan itu. Itulah ujiannya. Ini macam-macamnya. Tahun pertama nih ujian mental nih. Mental terpisah lawan kuitan, mental terpisah lawan kampung halaman. Itu kan
mental patoh nyaman di rumah, dapatnya di pondok, betapa sorangan, bahasa simpun ya Allah, itu penglatihan mental. Nah itu. Kuat kada mentalnya. Jadi ilmu itu seperti obat. Ini kita nuntut ilmu ini sama bu obat ngarannya. Majelis taklim itu seperti rumah sakit. Yalah, babuhan ikam ini pasien. Aku dokternya. Ya itu telah. Artinya apa yuk? Mudah-mudahan ya kita seberataan dosa-dosa kita diampuni Tuhan, berkat majelis taklim, penyakit-penyakit kita, zahir batin kita disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah itu. Itu nomor 1. Ilmu seperti apa tadi? Obat. Nomor 2 pulang. Al ilmu kalma, ilmu seperti air. Tadi sudahkah kita belajarlah? Bilanya ada kejahilan, berarti ada penyakit. Ada penyakit di awak tuh ikam kada nyaman. Ya nang kita lalu obat aja tak, jangankan penyakit awak singkal kan kada nyaman. Ya nang lalu urut aja tak. Jadi harus dihilangkan penyakitnya itu supaya nyaman kita hidup. Mun jahil ya nang kada nyaman hidup, ya nang pernah sakit hati terus, ya nang pernah sedih terus, ya nang pernah taungut di higa WC. Udah gambangan ya lah. Kenapa? Karena jahil. Amun beilmu ya nang happy terusnya, gembira terusnya. Di sini senang ya Allah, di sana senang. Senang terusnya kenapa? Ya beilmu. Nah itu tuh. Nomor 2, al ilmu kalma, ilmu itu seperti air. Berarti jahil itu seperti kotoran. Lah, jahil itu seperti kotoran. Ilmu seperti air, jahil seperti kotoran. Di awak kita ada kotoran. Cara menghilangkannya pakai apa yuk? Di awak kita ada kotoran, ada rigat, ada daki. Cara menghilangkannya pakai apa? Pakai air, pakai banyu. Nyaman lah mun awak rigat lah. Ikam datang apa? Misalnya contohnya kayak ini, berolahraga, senam. Esok senam ulah nih lah, santiwati nih lah. Nah, ikam senam, awak bepaluhan, kadusagin ada tahi lancong tuh kadusagin ya Allah. Nah itu tah, bepaluhan aja kada nyaman awak, ya nang aku hendak mandi dulu jangan. Artinya apa? Kaitu juga bilanya jahil kada nyaman kita hidup sebagaimana di awak kita ada kotoran kada nyaman, bapang harus dibuangi kotoran tadi. Kayak apa cara membuanginya? Pakai banyu. Banyunya apa maksudnya? Ya ilmu. Jadi ilmu itu seperti banyu. Dan orang nuntut ilmu ini nyaman. Di mana yo nyaman yo? Man talabal ilma takaffalallahu bi rizqih. Barang siapa menuntut ilmu, Allah jamin rizkinya. Itu tah rezeki kuitan, pena nyaman mencariakan. Kenapa? Karena ikam bujur-bujur nuntut ilmu. Jangan takutan, kuitan lun guru aja sing duitan yer. Kuitan lun ya kada sing duitan nih, musa kada kau mau ongkosi, jangan khawatir. Nipang sampai ini ikam diongkosi ya kalau lah. Artinya dikirimi aja itu tah. Nah jangan khawatir, kenapa? Karena orang menuntut ilmu itu dijamin rizkinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan mun ikam nela ampih sekolah, ya nang napa ujar kuitan nyawani mun ampih sekolah pada begawi lagi. Tuh tunggu ya kan jualan dah. Yuk umpat lawan dah kepuhumaan. Yuk umpat lawan dah apa? Ke toko. Yuk kuitan nyok ada sekolah lagi wala. Nah bapang napa nyomun hendak dapat duit, yuk begawi lawan dah umpat munjun atau naiki pohon nyiur. Ya Allah itu tuh lah. Adakah bebinan naiki pohon nyiur tak? Coba nuntut ilmu, nah duit datang esok hari Minggu nih ini pernah senyum nih bilanya malam Minggu nih ya Allah cama esok cair ya Allah itu tuh lah esok ya cair. Bahkan resiko menuntut ilmu itu lebih ringan daripada resiko mencari duit. Bujur pang nuntut ilmu nih uyuh, bujur nuntut ilmu nih uyuh. Ya nang sampai taguring-guring sih nuntut ilmu tak uyuh. Amun tukang waktu begawi kadin nang sambil taguring-guring. Bujuran? Ini waktu maatap kadin nang sambil taguring-guring, coba kan taguring tagugur bener ya malah. Tapi nuntut ilmu ini uyuh ikam kenapa? Iya nang sambil nuntut ilmu sambil taguring-guring tadi. Berarti nuntut ilmu ini uyuh, tetapi resikonya lebih ringan daripada orang begawi. Amun orang begawi ada nang sampai mati, ya Allah nauzubillahi min dzalik. Atau nang besusupiran ya Allah ada nang tabrakan, nauzubillahi min dzalik.
Mudahan kita diselamatkan seberataan. Jadi resiko mau ngaji ini ringan aja, paling taguring paling didiriakan guru sudah ya Allah, paling didirikan guru. Adakah guru menyuruh nyawa guring yuk push up 100 kali gak ada kalau lah, ada nyaman bener nuntut ilmu nih, duit datang ya kalau nggak ada gampangan. Karena ikam menyesal amun ikam waktu anum naik ada nuntut ilmu tuh hanya menyesal karena wujuran tak. Wa ba'du, bahkan nyer Nabi bilanya hendak melihat orang nang muha surga, lihati orang-orang nang penuntut ilmu. Jadi ahlul ilmi ahlul jannah, muha apa penuntut ilmu itu adalah ahlul jannah, penghuni surga. Muhanya kayak muha surga. Kenapa? Dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ba'du, dan sesudah itu fahadhihi, maka bermula ini masa ilu beberapa permasalahan. Nah, aku bagaimana? Dan ini usahakan ikam lah, ini kan ikam sudah episode yang kedua nih. Artinya apa? Jangan sampai kitab itu kada badabit. Bila ada kada badabit, jangan batakon waktu pengajian. Jangan bepandir waktu pengajian. Jadi waktu pengajian ini kayak khutbah. Waktu khutbah tah kita menagur kawan, berdiam. Kita menagur kawan berdiam, kawan bepanderan. Lalu kita menagur berdiam, maka kita nang kada bapahala, kawan kada bapahala, kita nang kada bapahala. Jadi waktu pengajian itu jangan ada nang bepander, sebagaimana khutbah. Itu kebesaran ilmu tuh kayak itu. Nah, karena bila kada dapat umbah bulikan nih, nah umbah bulikan hanya batakon. Anu aku ada dapat nah, ujar kawan nang mana seberataan jer, oh seberataan saja kada dapat ya kalau mati tadi sebuting 2 buting jasanya seberataan kada dapat. Nah, hanya betakon. Jadi usahakan yang dipelajari malam ini bahasanya itu ikam kawa membaca sudah. Nah, itu bila ada dapat betakon. Fahadhihi, maka bermula ini masa ilu beberapa permasalahan. Muhtasaratun, yang ringkas. Kitabnya tipis benar. Ya, tapi berkah benar kitabnya. Risalatul Jami'ah nih lah. Di Hadrul Maut dibaca juga kitab ini aja. Kitabnya tipis tapi berkahnya luar biasa. Nya perlu juga kita kitab-kitab nang tipis wah ini. Kenapa yo? Karena himmah kita kada kayak orang bahari. Bahari kam kitab tuh ganal-ganal. Ada nang sampai kayak ini nah kitab. Ada gampangan membawa itu ke sekolahan ikam mereng anu. Apa ngarannya nih? Apa bahu mereng? Ada gampangan. Dapatnya berjalan di jembatan, banyak pulang pondokannya ya nang jembatan mereng yo ya Allah. Nah itu tak kebebaratan kitabnya. Himmah orang wah ini kada sama dengan himmah orang bahari. Jadi diringkas-ringkas kayak itu tah. Al-himmatul qasirah, himmah nang pendek, tuhibbul kutubal katsirah. Ujar guru tak, mencintai akan kitab-kitab nang halus-halus. Tumat tamat ganti pulang kitab, amun nang kitab nang ganal-ganal tumat-tumat membalik mau aja apabila tamat ya Allah kayak itu tumat-tumat membalik apabila tamat. Amun kitabnya tipis saja ya paling setahunan tamat karena ganti pulang tahun dodi ya Allah. Nah itu diringkas baca doa aja wah ini karena kawan nang belawas-lawas baca doa arwah ya nang diulu-ulu orang tak nang baca doa arwah ke kelelawasan ya nang ujian nang sekong amin amin. Wah ya Allah ada juga nang sekongnya pulang amin ya Allah. Oh ya Allah ada juga nang kayak itu. Ada juga pulang angin ya orang aminnya angin kenapa kepanjangan membaca doa arwah wah ini nang penting ringkas cepat pemakanan ya sudah. Nah itu kan mimba di kutubil imam, daripada sebahagian kitab-kitab imam Hujjatul Islam Al-Ghazali. Kitab-kitab Imam Hujjatul Islam. Hujjatul Islam itu kita dalilnya Islam, hujjahnya Islam. Al-Ghazali, Imam Ghazali. Ghaliban, kebanyakan. Nah jadi ini ringkasan Yasidin daripada kitab-kitab Imam Ghazali. Banyak Imam Ghazali itu mengarang kitab. Ihya Ulumuddin tuh dibaca di lelakian dah. Ini babinian mun ada duitnya bisa aja nukar kitab Ihya. Yalah bisa aja nukar kitab Ihya. Bisi barang. Itu tuh bisi barang. Kumpulakan duit. Ya Allah, ada di bari kuitan misalnya ada sisanya 10.000 kumpulakan, karena pulang 10.000 kumpulakan karena
Nah itu tah sampai 200.000 kawan nukar kitab Ihya diisi kitab. Nah itu tah jadi duit itu jangan seberataan diulanjakan. Nah itu tah Bapang napa ditabung ujar kuitan jatah hikam lah 5.000 lah berhemat. Jangan tapi banyak makan. Cukup aja sudah makan di pondok. Ya Allah jangan tapi banyak cemilan-cemilan. Ya nang begenal awak kena tuh ya Allah kebanyakan cemilan nih lah. Nah itu tah. Nah itu. Jadi sesadangi aja tabung duitnya. Nah itu tuh. Jadi banyak kitab Imam Ghazali itu diantaranya Ihya Ulumuddin, kemudian diantaranya pulang Minhajul Abidin. Nah itu tuh termasuk kitab-kitab daripada Imam Ghazali. Nah ini keringkasannya aja sih Den, ringkas. Jadi ringkas tuh nyaman membaca, lakas tuntung kayak ikam ulangan bah. Misalnya batasnya misalnya nih lah 20 halaman. Itu ringkasakan 20 halaman tuh dibaca bujur-bujur ringkas bisa menjadi 5 halaman aja lagi. Jadi 5 halaman itu jangan dibaca, itu teknik orang ulangan. Jangan nangka dari ringkas-ringkas, jangan engkau membaca mulai halaman pertama sampai halaman 20. Setiap kali membaca kada. Jadi sekali membaca mulai halaman 1 sampai halaman 20 ringkasakan kayak apa menjadi 5 halaman aja. Nah asalnya 20 halaman menjadi 5 halaman. Kalau perlu nang asalnya 20 halaman menjadi 3 halaman aja lagi. Kalau perlu mun bisa meringkas, oh ini pasti keluar nih ulangan. Oh meringkasin semalaman soalnya isuknya kada denang keluarnya ya Allah. Itu adalah luput seberataan ini ngarannya kada bisa meringkas. Ngarannya lah kada bisa meringkas. Imam Ghazali itu Sayyidul Musannifin gelar sidin. Pemimpin orang nang mengarang kitab itu adalah Imam Ghazali Sayyidul Musannifin. Imam Ghazali. Adapun Imam Syafi'i Sayyidul Mujtahidin. Ujar guru adalah Sayyidul Mujtahidin, pemimpin orang nang berijtihad. Itu Imam Syafi'i. Jadi gelar-gelar itu ada. Imam Ghazali Sayyidul Musannifin, pemimpin orang nang mengarang karena karangan silin banyak. Adapun Imam Syafi'i Sayyidul Mujtahidin, pemimpin orang-orang nang berijtihad. Adapun Nabi Muhammad Sayyidul Anbiya wal Mursalin, pemimpin segala nabi, pemimpin segala rasul, itu adalah Nabi Muhammad. Nah itu. Man arafaha barang siapa mengenal akan dia masail tadi. Barang siapa mengetahui akan dia masail. Belajar berarti nih man arafah itu berarti belajar tah. Amun kada belajar kayak apa hendak kenal. Wa amila biha umbah belajar napa pulang jar? Wa amila biha dan maamalkan biha dengannya masail tadi umbah belajar lalu maamalkan. Ikam catat orang nang menuntut ilmu itu ngarannya ahlus syariah ngarannya. Jadi orang nang menuntut ilmu adalah ahlus syariah. Ada kalau lah apa Syekh Saman kajar ahlus syariah wat tariqah wal hakikah kajar kayak itu tah. Jadi orang nang menuntut ilmu adalah orang nang bersyariat. Ahlul ilmi, ahlus syariah. Orang nang menuntut ilmu, orang nang berilmu adalah orang nang bersyariat. Kemudian pulang orang nang mengamalkan ilmu itu adalah ahlut tariqah. Jadi orang menuntut ilmu tadi ahlun apa ngarannya? Ahlus syariah, bersyariat berarti kita tah. Kemudian lalu kita kawa mengamalkan ilmu berarti ngarannya apa? Ahlut tariqah. Jadi ujur guru ta ahlut tariqah, ahlul ibadah. Orang nang ahli tariqah itu adalah ya ahli ibadat. Contoh nang kayak ini nah anak nyaman. Ikam hari ini kita belajaran nih tentang ilmu berwudu misalnya. Kita belajaran tentang ilmu berwudu. Berarti kita ini napa ngarannya bersyariat kah, bertariqat kah? Bersyariat. Lalu ikam amalakan wudu tadi, berarti napa ngarannya tah? Bertariqat ngarannya. Nah itu. Jadi ahlut tariqah itu ahlul ibadat. Orang nang ahli tariqat itu adalah orang nang ahli ibadat. Setelah mengamalkan ilmu, nuntut ilmu, lalu mengamalkan ilmu, maka diberikan Allah Ta'ala ma'rifah. Ya nang napa? Ahlul hakikoh
yaitu adalah ahlul ma'rifah. Orang nang ma'rifah lawan Allah yaitu adalah ahlut tariqah. Apa tadi? Ahlul hakikat. Jadi syariat, tariqat lawan hakikat. Jadi kuulang. Ahlul syariah, ahlul ilmi. Orang nang bersyariat itu yaitu adalah orang nang berilmu. Ahlut tariqah, ahlul ibadat. Orang nang bertariqah itu adalah orang nang beribadat. Nah kemudian nomor 3 ahlul hakikah, ahlul ma'rifat. Orang nang ahli hakikat adalah orang nang ma'rifat lawan Allah Subhanahu wa taala. Ma'rifat itu apabila kita beramal beribadat, mengamalkan ilmu nang ada, maka Allah taala lajari ilmu nang belum kita ketahui. Man amila bima alima warasahullah ilma malam ya'lam. Barang siapa mengamalkan ilmu nang inya ketahui, barang siapa mengamalkan akan ilmu nang inya ketahui, akan ilmu nang inya pelajari. Ikam belajar tentang sembahyang duha, lalu ikam amalkan. Ikam belajar tentang ilmu tahajud, lalu ikam amalkan. Ikam belajar tentang sembahyang berjamaah, lalu ikam sembahyang berjamaah terus, maka akan Allah Ta'ala berikan ilmu nang belum kita ketahui kana. Nah itu ngarannya ilmu laduni, ngarannya lah ilmu laduni ngarannya. Ya ilmu ma'rifah ngarannya ya nang ma'rifah lawan Allah. Jadi ma'rifah lawan Allah itu karena kita mengamalkan apa ilmu nang sudah kita pelajari. Nah itu. Narju, kami mengharap minallahi, daripada Allah, ayyakuna, bahwa adalah iyaman. Nah didoakan sidin kita, mudahan kita kau mengamalkan. Nah jadi kita sudah mempelajari Arafah ngarannya, ini kita mempelajari sudah, lalu kita kau mengamalkan, dapat doa daripada musannif. Napa doa musannif? Ini kesan kita seberatannya asal tadi syaratnya 2. Istilahnya itu napa? Syarat dan ketentuan berlaku. Dapat doa dari musannif, dapat doa daripada Sayyid Ahmad bin Zain bin Alwi al-Habasyi, dapat doa dari habaib, dapat doa daripada wali. Syaratnya nomor 1 belajar, nomor 2 mengamalkan apa yang ada di kitab, dapat doa. Kenapa doa sidin? Narju, jasirin kami mengharap minallahi, daripada Allah, kami doakan nah ayyakuna, bahwa adalah iyaman min ahlil ilmi, daripada ahlul ilm. Dan kita ahlul ilm seberataan. Zahiran, ilmu zahir, wa batinan, ilmu batin. Jadi napa didoakan sidin supaya kita alim zahir, alim batin. Ilmu zahirnya alim, ilmu batinnya pun alim. Gitu. Ilmu zahir alim ya nang disebut ngarannya ulama. Jadi bilanya orang telah bisa ilmu zahir ya nang dipadahkan apa ngarannya ulama. Tetapi bilanya orang bisa ilmu batin ya nang disebut dengan hukama. Ulama itu nang alim ilmu zahir. Ya Allah tuh ngarannya ulama. Tetapi amun hukama itu alim ilmu batin. Nah itu tah. Ya nang napa? Doa sirri as-Saqati telah doa sirri as-Saqati kepada Junaidi al-Baghdadi ngarannya. Kamanakan Junaidi atau Junaid al-Baghdadi atau Junaidi al-Baghdadi. Jadi jasirin doanya napa yuk? Allahumma ja'al hada waladan muhaddisan sufian. Ya Allah jadikan ini anak muhaddisan, ahli hadis. Berarti ngarannya ahli ilmu zahir ngarannya nih. Sufian, orang nang sufi bertasawuf, berarti ngarannya nih ahli ilmu batin ngarannya. Jadi ilmu zahir ahli, ilmu batin pun ahli. Jadi kita nih kayaknya pintar tuh ada 2. Ada ngarannya pintar intelektual. Ada pintar intelektual, ada ngarannya pintar tuh spiritual. Ya Allah, spiritual. Nah itu tuh. Adapun intelektual tadi ilmunya tuh di kepala. Orang pintar, matematika dapat. Ya Allah, tuh ngarannya intelektual. Cuma kita harus juga spiritual. Kenapa? Nih hati ini harus berasih. Berapa banyak orang pintar tapi hatinya kada berasih. Jadi mudahan kita pintar,
hati kita bersih. Ya Allah, itu adalah jadi bisa membaca kitab, hati bersih. Jangan mantang-mantang bisa baca kitab, ada kawan salah tak baca, mana nawakan lawan kawan. Jangan mantang-mantang hafal sorop, ya Allah pintar nih. Ada kawan yang kada hafal, mahinakan lawan kawan yang kada hafal. Jangan nangka itu. Jadi kita napa pintar tapi hati bersih. Nah itu yang kita harapkan bala. Kemudian pulang arkanul Islam, bermula rukun Islam, dikit lagi. Bermula rukun Islam khamsatun, ada 5. Jadi rukun Islam itu ada 5. Nomor 1, nyatakan tuh rukun Islam ada 5. Ada berapa tadi? Iya, kalau kada ingat. Syahadatu alla ilaha illallah. Nomor 1, syahadat, bersaksi bahwasanya tiada Tuhan, alla ilaha, bahwasanya tiada Tuhan illallah, kecuali Allah Subhanahu wa taala. Nah tiga situ gen lah, tanggung enak nih, panjang lagi. Nah tiga situ gen. Allah Subhanahu wa taala a'lam. Al-Fatihah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Allahumma ja'alna min khawasil mahbubina laka bi khair wa la tuhabbibana ila sa'iri makhluqatika fi afiyatin dammah ya rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Syair dulu, syair. رسول الله خذ بيدي خذ بيدي خذ بيدي ما لي سواك ولا ألوي ألا ألوي على أحد سيدي يا رسول الله خذ بيدي خذ بيدي خذ بيدي ما لي سواك ولا ألوي ألا ألوي على أحد وأنت حقا غياث الخلق أجمعين وأنت هادي الورى لله بسدادي وأنت حقا غياث الخلق أجمعين وأنت هادي يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي خذ بيدي خذ بيدي ما لي سواك ولا ألوي على ألوي على اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله.